rero iki gihozo gikingiriye ahera cyane muri ubu buryo bw'inkwemu nacyo kije gukugwaho. cyo nacyo nyene gifise ngo ubushobozi bukomeye kuko cyakomereje abantu mu buzimire bukomeye, kuko ngo yo Imana itumye abantu yishuriye ibizira abantu bariko baragenderamo, ngo baca bashira umutima kwaba bavugishwa na Satani mu ndimi, bakerekwa bagahanura n'izindi ngabire z'uburyo bwose nk'uko Satani yazisutse kugira ngo zizimize benshi. Iyo rero ngo baje basemerera bano rero abantu baca bashira umutima kwaba bari mu izi ngabire za Satani, ko naka avugishwa akabinwa, ko naka avugishwa yambara za mpuzu, ko naka mbona nawe nyine abanisha mugabo akavugishwa, ko naka none mbona yishemba kwa kundu bavuga ngo ni kizira mugabo akavugishwa, akarondora abantu ko ndamuzi ko ingabire bino bintu no muntu ariko aravuga kandi ingabire ziri muri we, bikaca bingo birangira abarungitswe n'Imana biswa bavugishwa n'ikinyoma, ngo abandi nabo bakamara iminsi bitabagura ngo bisonzesha ngo bariko barabasengera ngo baravangiwe. Imana idufashe mwene data, reka kumara iminsi yawe wisonzesha, ahubwo urya muntu uri kurisonzesha ngo yaravangiwe kukaje kuvuga ibintu by'imyambaro ugasanga ubigiramo, ibyo kurya n'ibyo kunywa ukabigiramo, wewe ahubwo uri kuragwanya Imana atavyozi. Imana idufashe idutabare. Rero ngo n'aba bantu baba barahanuriwe ibi bintu bikabasohorako, nyamba baramurondoye mu mutima ati genda wihane ibi n'ibi, acashira umutima ati none Imana yambwiye ibyaha, ino mpuzu ndayambaye na za zindi ndazambaye, kitazivugako. Abantu murahenzwe cyane no kuja kwatura ibyaha, ariko mugendera mu bizira ntawe bizogushikana. Yesu Kristo yarabyerekanye, aravuga ngo nintagenda ntikizogira icyo kibamarira. Ndabazwa ngo icyari kugira icyo kitobamarira cyari kihe? Ntacyo narinzi. Hanyuma ngo icyari kugira icyo kitobamarira iyo ntaduga kugira ngo muyeraze, nijya mibabaro nakubitiwe, nizijya nkoni no kumena amaraso, bijya biha umuntu kwera, ariko bimuhaye ukwera ntabari ubushobozi bwo kurwanya Satani. Satani ashobora kugutsinda wera atanicyaha ugira mu gihe utahawe ubushobozi bwa mpwemu yera. Imana idufashe. Abantu rero barakanzwe ngo kizima natura ibyaha, ngo kizima ngo jewe ngo numvishe icanda catura, ngo kandi ngo nta nico, ngo nta nijwi mfise rinyagiriza ikibi. Mwene data, aho wewe uruwera waneshejwe, uzogenda ugume watura, upfe uvuye mu mubiri usange mu ijuru ntinje. Cyo gihozo gikingiriye ahera cyane h'urusengero Yesu Kristo aje kugikuraho, kiri mu buryo bw'inkomezi kandi bw'ubwenge budatahuritse. Ushobora kuvuga ati njyewe sindabigenderamwo, ariko wirimbure. Mwami Yesu, turaguhimbiye ko wemeye kuza kuducura. Arakoze cyane. Yesu Kristo mutanga bugingo bw'amahoro n'umunezero by'ibihe bitazoshira, himbazwe cyane. Ndabatahije mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Nuko rero ndagarutse kugira ngo tubandanye imburi igihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero. Duherukana turiko tuvuga imburi ku gihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero mu buryo bugaragara
ubu naho tuje kuvuga igihozo gikingiriye ahera cyane h'urusengero mu buryo bw'impwemu, mu buryo butagaragara, mu buryo bw'ubwenge bw'impwemu ya gishetani. Imana idufashe cyane. Igihozo gikengereye ahera cyane h'urusengero ngo ni ibyo abantu bitwa abakiriye agakiza bakora, bigatuma abandi bataza kwakira agakiza. Ngo igihozo gikingiriye ahera cyane h'urusengero ngo nibyo abitwa abakristo bakora, hama abaje kwakira agakiza bagaca bagendera muri ibyo abo babatanze kwakira agakiza bagenderamo. Abo bashasha bakagira ngo Imana iremeranya, ngo nibyo abo bantu baba bariko bagenderamo. Imana idutabare. Rero abo bantu bameze batyo bakugweho, ngo kuko bazimije benshi cyane, abandi bakazibira n'abaza kuri Yesu Kristo. Igihozo gikingiriye ahera cyane kigira gikugwe gitanamukemwo kubiri, ngo gikugweho. Imana idufashe cyane. Muririmbyi, ntabwo uri gihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero. Ewe musenzi, ntabwo uri gihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero. Ewe mukozi w'Imana, ntabwo uri gihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero. Gituma muri gihuzu aho nari gihuzu gikingiriye ahera cyane h'urusengero, ngo nuko abantu baje kwakira agakiza baca bambara nkamwe, bakaca bambara nkamwe, bakagendera muri bya bindi byose Imana yababuza. Iyo rero abantu baje kwakira agakiza baca babigenderamo, ngo bigatuma mpwemu yera atamanuka ngo abaze ko abafashe muri uru rugendo. Ngo rero ngo guhabwa mpwemu yera ngo ni ugushika ahera cyane h'urusengero. Ngo ahera cyane rero h'urusengero ni Yesu Kristo. Imana edufashe edutabare. Rero ni wowe wo kwisuzuma, ni wowe Imana nizoraba ngo jewe ngo ntabyo namenye. Oyaye, kuko n'abapfuye bapfiriye mu buzimire nta juru bazokandagiramo. Abapfuye bagapfa nta n'ubutumwa bwiza barumva, bahuye n'ubugunge bwa wa mugwanizi. Uzosaba Imana ikugorore cyangwa igutembereze mu mashikiro, aho bashikira benshi baratwawe n'inyigisho z'abadayimoni, ngo ibyo ukoze utazi ngo Imana ziguharurako. Mugenzi, abadayimoni barasutswe. Umuvugishwa w'ikinyoma ariko arakora mu ngoro y'Imana, ahurahuje benshi mu buryo bw'ubwenge. Barakwigishije ngo kwambara ipantaro si kizira, kandi bafise uko babisobanura mu mpwemu yabo ya kidayimoni. Barakubwiye ati bino si kizira, kandi iyo babigusiguriye
kubera ari ububasha bw'umwijima womengo nivyo, ariko ivyo byose Imana ije kubishira ku iherezo. Mbega uzoba uri mu ruhande rwa Kristo cyangwa uzoba uri mu ruhande rw'abagiye guhindirwa mu irindiriro abadayimoni bagusesereza bagushinyagurira? Benshi cyane bagiye kwifuza guhinduka bitagishoboka, imbabazi ikigongwe cyamaze kubavako. Imana idufashe idutabare. Inyigisho z'abadayimoni ziragwiriye mu vyumba by'amashengesho, inyigisho z'abadayimoni ziragwiriye mu baririmbyi iyo bakoranye basenga. Inyigisho z'abadayimoni zirakomeye cyane, ziriko zisakara ku ma YouTube, ziriko zisakara mu bantu Imana yagomba guha ubugingo. Ariko rero abantu nabo kubera ibyo Satani yasutse mu isi bifise ubwiza buhebuje, bifise uburyohe buhebuje, ariko birimo uburozi bw'ubwenge buhambaye. Na kenge Satani yakoresheje gakomeye cyane, nk'uko Daniyeli yari yarabiharawe hanyuma arabihanura. Gakenge kiwe kazotuma iby'ubugunge byiwe birorana, ngazogeseza benshi ataco binona. Egome Imana idufashe. Ibyo byanditswe mu byahishuriwe Daniyeli 8 uhereye 24 ukamanuka kujya murongo waho wa 25. Mwene data, wari ukwiye kumviriza Imana iriko irasemerera. Satani yateze ubugunge bukomeye, yakoresheje ubwenge buhambaye n'amayeri akomeye kugira ngo benshi bafatwe miri bibwira ngo n'aba Kristo, kandi barahejeje guhumanwa. Bantu benshi barasinziriye mu byo kuririmba, barahumanye, barasinziriye mu byo gusenga, barahumanijwe, barasinziriye mu byo kuzingura Bibiliya bakigisha abandi, ariko ubwabo batumviye atabugingo budashira bazobona. Imana idufashe idutabare cyane. Benshi cyane baguranye kubasamuragwa ubwiza Satani yasutse ngaha muri iyi si. Ubwo bwiza rero buri mu buryo bw'ubwenge kandi bukomeye. Ubyitegereje womengo ni byiza. Ibyo tuzobigarukako. Reka tubandanye imburi igihozo gikingiriye ahera cyane urusengero. Imana idufashe cyane. Nuko rero nagize ntya mbona njanywe mu yerekwa. Iryo yerekwa ryari riteye ubwoba cyane. Nuko rero nagize ntya mbona ndahantu hari umurima munini. Hanyuma rero uwo murima ukaba ugizwe n'ibitandara by'ibizingazinga. Wari umurima ariko hagati muri wo ugizwe n'ibitandara. Uko hasa rero ntihasa nk'aho tumenyereye, wamenga ntihajya mu bucagocago, umutwenzi urashe. Iyo ubona ikintu udashobora kukibona neza. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero mbona ngiye mu uwo murima ndigizwamwo kuja kuraba. Rero sanga kuri bya bizingazinga by'urutandara rwari muri uwo murima. Egome harimwo ubuhanga bw'abapfuye bwinshi. Numva ijwi rimpamagara izina mu mazina yanditse muri Bibiliya ntaryo nza kuvuga. Rirambarira ati niwitegereze neza, ati niwitegereze neza.
nanje nditegereza mbona haje nk'umuntu w'umuhinga kugo rutandara agakoresha ubuhinga bwiwe akimba neza muri rwa rutandara agacokezamwo agahanga ukamengo ni umuntu w'umuhinga yaje akafata azi gushushanya neza agafata urutare akarushushanyamwo agahanga. Byari byakozwe mu buryo buhambaye bw'ubwenge ku buryo ako gahanga utari gushobora kumenya yuko ari agahanga gacokejwe mu rutandara. Imana idufashe cyane. Unguruka Yesu cyane mbona bimeze uko mfise ubwoba, iryo jwi rikampamagara ati ni wiweze tewe runaka, rimpamagara rya zina nyene ryanditse muri Bibiliya ati ni wiweze neza, nterega nirirambarira ngo erega nturi mu ndoto, ngo nturi kurarota, ngitegereze neza. Ariko nagiye gusanuka sanga nyene narisinziriye, ndavyibazaho camenya ahubwo ko Imana yashaka intimbure ndabirebe neza, hanyuma nze ndakuburire wewe mugeni wa Yesu Kristo uwo Satani yatwarishije ubwenge bukomeye cyane n'amayeri ahambaye cyane, wigira kuri Kristo kandi warakuwe kuri Kristo, usigaye umeze uko utari umeze ubwa mbere Kristo akiguhamagara. Nuko rero nagize ntya mbona rero nshikanywe ku muryango w'urwo rutare. Murabona urutare hari ibitare usanga bifise isenga, cyari kibuye kinini mugabo cy'ibizingizingi uwo murimwo. Hanyuma rero ngize ntya ica mbona shikanywe rero ku muryango w'isenga ry'iryo buye ry'urutare. Hanyuma rero ryaje rirampamagara ngo utegereze neza. Hanyuma ndinjira nditegereza, uko nabibonye niko hejuru niko byari biri munsi. Hanyuma mbona nyene n'ahantu ho mu kabwibwi hameze nk'aho umutwenzi utambitse, mbona ubuhanga bwinshi bwandagaye n'iryo senga ry'iryo buye. Hanyuma rero ibyo nabonye n'ibyo wa muhinga yakora hejuru, nkabona ku bihome ku ruhome rw'urwo rutare, mbona haje umuntu nk'umuhinga aza arimba ashushanyamwo ubuhanga, ahandi nawe akimba agacomekamwo bwa buhanga. Ndabandanya mu bwoba bwinshi cyane. Hanyuma rero nakoze urugendo rutari ruto, mbona nserukiye ku wundi muryango usohoka mu iryo senga ry'iryo buye. Mbona rero mpawe inkoni sayangana cyane. Gusangana rero kuratandukanye, yari inkoni egome ikibibatsi, ni ukuvuga yarimeze yo yarasohora umuco ugasohoka nka kujya k'ukwezi, kuko yaramurika cyane nka kujya nyene k'ukwezi. Urabona ko ibici bibatsi byose ntibirekura umuco, yo yararekura umuco ikamurika nka kujya k'ukwezi. Vyo nkoni nabyo nza kuvuga n'amajambo nabwiwe ntayo nza kuvuga, ndaza kuvuga ivyerekeye uno murima, nibyo ngira mvuge n'ivyerekeye buno buhanga. Rero isiguro y'umurima isa n'insiguro ya wa murima nigera kuvuga. Rero umurima
utarimwo ibiterwa ata n'imbuto, ni ukuvuga ngo iri ni ishengero ryumvishe ubutumwa bwiza. Iri ni ishengero umurima urimye ngo ni ishengero ryumvishe ubutumwa bwiza, ariko ata bugingo buri muri ryo. Imana idutabare cyane. Ni ukuvuga barumvishe ubutumwa, barabwirwa iby'urubanza ruzoba, barabwirwa iby'ijuru n'ibya gehenomu, barabwirwa barigishwa, ariko kubw'ubwiza Satani yasutse mu isi, kubw'ibintu byiza, ubwiza buhebuje Satani yasutse mu isi, babijamwo, barabirya, barabinywa, barabyambara, barabyisiga, ubugingo bwari muri bo bubavamwo. Imana idufashe, idutabare cyane. Hanyuma rero ndabwirwa iby'ubuhanga ni ibintu biteye ubwoba, bikomeye. Egome, ibi bintu kenshi cyane nagiye kugira umuhamagaro wo gusoma igitabo cy'ingenzi, inza gusanga nyene neza uriya mwongereza John Bunya yeretswe ibintu bikomeye ku bizoba ku ishengero, ariko abantu igitabo cy'ingenzi barakibitse. Naco nyene nasanze cyanditse mu buryo bw'inkwemu, bisaba ko Imana yo nyene ihishurira umuntu. Umuntu arashobora gusoma ibintu akumva ko mengo arabisobanukiwe kandi atabisobanukiwe. Satani agira uruhara, aranka cyane abomenya ubusobanuro bw'ibyanditswe. Imana idufashe. Egome, ubu turi mu soko y'imburakimazi. Abantu baraguze, bararya, abantu baraguze, barambara, baguranye ubusamuragwa bwabo, babugurana imyambaro, babugurana ibyo kurya n'ibyo kunywa. Imana idufashe cyane. Rero ubuhanga ndabwirwa ibintu bikomeye, aricyo gihuzu rero gikingiriye ahera cyane ku rusengero inje kuvuga. Ni ukuvuga rero, urabona Satani amaze gukoresha ubugunge bukomeye, nk'uko Yesu Kristo ataraza mu bigaragara ngaha mu isi yarabyeretse Daniyeli 8 uhereye ku 24 uraza gusoma ushitse ku 25, uhasome iby'urya muntu atasobanuwe uwo ari we, ariko Yesu aza yarabisobanuye. Kandi nibi tuba turiko tuvuga aba ari nko guca ku mayange, kuko Imana yagiye iduha byinshi, twigisha Bibiliya, tubwira ibyagoretswe, itubwira ibyafobetswe, n'amajambo yagiye ahindukizwa muri Bibiliya kandi kukutariko, ayandi bakayacurika, ayandi bakayahindura imvugo, ayandi bakayatondeka, mu kuyandika bakayacurika, kugira ngo bayobye. Ibi tuzobigarukako n'ayandi majambo bagiye binjiza muri Bibiliya kugira ngo bahishe amateka, kugira ngo umwana w'umuntu aze yisange ari mu mugabane wa Satani n'abadayimoni. Uwo mugabane nawe nibwo burake bw'Imana. Burake bw'Imana nabwo ni gehenomu. Ibyo rero gehenomu ntiyari yaremwe ngo iziteregwemwo abantu, ntabwo Imana yari yaremye gehenomu igambiriye guhana abantu, oya habanamba. Gehenomu yari yaremewe Satani n'abadayimoni ku munsi Imana yashinze. Imana idufashe, idutabare cyane. Satani ngo iyo twaba dufise agatima kasoma Bibiliya, twokwibajije ati impamvu none ni kubera iki
Imana itahanye Satani ataradushitsa mwibi. Angariko hari imitima mike hirya no hino mw'isi yagiye yibaza ico kibazo, ngo rero abantu barasinziriye ariko bibwira yuko babona, ngo kandi ari impumyi. Umuntu agatora Bibiliya akigisha ikinyoma, mugabo muri we akumva ko yigishije ukuri. Imana idufashe rero. Abo bose bafise ikibazo, birashoboka ico kibazo kuba warakibajije, ntese none ko Imana itacikuraho Satani atarinda kudushikana mw'ibi bintu turimwo bizotuma duhava turimbuka? Ico kibazo ga mwene data woba warakibajije? Imana idufashe, Imana idutabare. Ariko iyo mitima nihumure, ntaco Yesu Kristo atadutumanye nk'uko yagiye atuma benshi hirya no hino mu Burundi, ndetse n'abatari ngaha mu Burundi, ariko cane cane mu Barundi. Nubwo Abarundi bari mu Burundi batazi Uburundi ubwaribwo, muravuga bati Uburundi bwanditse muri Bibiliya. Ivyo bica bisa nka cagiye Yesu Kristo yaza, abanyabwenge b'ivyanditswe bari uburyo bwinshi, bari mu Bafarisayo, bari mu buryo butandukanye, bari bazi imvugo y'ivyanditswe vyera, ariko batazi ubusobanuro bw'ivyo vyanditswe vyera. Hanyuma Yesu aje avuga ubusobanuro bw'ivyanditswe vyera, baramuyoberwa, ahubwo bamwita umuvugishwa w'ikinyoma. N'iki gihe abantu benshi bazi imvugo ya Bibiliya, ariko ntibazi ubusobanuro bw'imvugo y'ivyanditswe muri Bibiliya. Kwiga Bibiliya ntibitanga gutahura ubusobanuro bw'imvugo ya Bibiliya. Niwasoma Bibiliya uzomenya ati kuri uyu murongo handitse uku. Byanashoboka kubera ngo ka kenge ka Satani wigishe amakomanteri yo mu mutima, ngo benshi bigisha ivyiyumviro byavutse muri bo mu gihe ngo baba bariko basoma Bibiliya. Ivyo vyiyumviro rero byavutse muri bo bariko basoma Bibiliya, ngo nivyo baca bavuga yuko ari ubusobanuro bwa Bibiliya. Imana idufashe, ngo gusoma Bibiliya kenshi ntibizoguha kumenya no gutahura ubusobanuro bw'imvugo ya Bibiliya. Uzomenya imvugo ya Bibiliya gusa, nutacunga neza uzosange wigishije abantu ivyiyumviro vyawe, kubera Satani ari hafi kugira ngo abigukoreshe, nawe uze wisange mu mugabane yahawe, wowe wibwira yuko uri kuraja mw'ijuru. Imana idufashe rero. Ubwo buhanga ndabwirwa nkaba ati rero urutare bisobanura ni Yesu Kristo Munyanazareti. Ati urutare bisobanura ngo ni Yesu Kristo. Nituja gusoma amajambo yerekeye urutare ari heshi muri Bibiliya. Ngo rero buno buhanga bwapfuye, utibaza yuko ari abantu bapfuye, n'abantu bakiriho ariko barapfuye mu buryo bw'inkwemu. Taba abantu rero bariko bakora mu buryo bw'ubwenge buhambaye bwa gishetani, ubwabo ntibazi ko ariko bakoreshwa nk'ubu buryo buhambaye bwa gishetani. Rero aba bantu ngo n'abantu batazigera bahinduka, ngo naho ubuhanuzi bwoza gute, naho hoza ibintu bimeze gute, bo bazi yuko bari kuri Kristo, ariko n'abapfuye bibwira yuko bari kuri Kristo. Ikizobatera kudahinduka ngo
ni ibintu biri muri bo bigaragara nk'ingabire zaje ziva ku Mana, ariko ari byo Satani yabashizemwo. Ukuvugishwa bakagira ngo bavugishwa n'Imana, ukurondora ibiri mu mitima y'abantu bakibaza ati iyi ni Imana inkoresha. Egome bakerekwa ibintu, mbere n'imyanya bakayihabwa mu rusengero, bakavuga ibyo beretswe, ariko ayo merekwa ngo atavuye ku Mana. Hari ibintu bigaragara muri bo by'ingabire zaje ziva kwa Satani ziriko zikorera muri bo. Izo ngabire ziriko zikorera muri bo zavuye kwa Satani, ngo nizo zibatera kutemera ng'ibyo abasemerezi bariko barasemerera, ng'ahubwo baca bahindukira bakavuga yuko abo basemerezi ari b'abahanuzi bazoza mu gihe cy'iherezo ngo kuyobya ishengero. Bakavyumvisha n'abantu ngo kuko bo baravugishwa bya bindi babigenderamwo, za nyishembo bazishemba, za muzu zibana bazambara, za modere zasukwa ku isi kugira ngo zituke Imana bazambara. Ni birebire nk'uko twagiye tubisemerera, ibyo byose bakagenda babyambara. Mboneyeho gukebura abantu bakorera ku mamedia, ibyo bita ngo social media. Aba bantu mwaratije umurindi Satani mu kuzimiza abantu. Byasaba neza kugira ukorere kuri social media cyangwa kwa ya mamedia, ube warahawe inkwemu yo gutahura muvugishwa w'ikinyoma, kuko bo baza mu bwenge bukomeye. Ibyo bavuga bisa neza n'ijambo ry'Imana, bikagaragara bigasa neza nk'aho umengo ni ijambo ry'Imana. Ibyo kubimenya bisaba ubundi bushobozi. Turi mu gihe Daniyeli yahishuye. Mwaratije umurindi Satani, abantu mukorera ku ma YouTube, mukwiye gusenga Imana, mugasenga Imana kugira ngo ibarongore, kuko mwaratije Satani umurindi. Umuhanuzi akaza ngo Imana yantumye akavuga ibintu, ariko atari umuhanuzi w'Imana, ari umuhanuzi wa Bayali nk'uko tugiye kubireba. Ariko akaza yambaye modere ya yindi Satani yasuka mu isi, kugira ngo ubyambara wese abahindutse uwa Satani. Bantu b'Imana mwaracerewe. Yesu Kristo yaje mu isi amaze kubambwa, abwira intumwa ngo ariko njyewe nintagenda ngo ntikizogira icyo kibamarira, ngo icyo kitari kugira icyo kitumarira ntiyatagenda cyari iki? Ukuvuga kwari kujya kubamba kwiwe, zari za nkoni ziwe na ya maraso yiwe yameneka. Amaraso n'ijambo ry'Imana Yesu Kristo yatuzaniye ridushikana ku kuba abera. Aha rero uzoca usoma ijambo rivuga ngo gihabwa kugwanya abera no kubanesha. Abenshi mwaraneshejwe, kuko Satani yabyitambitsemwo mu buryo bw'ubwenge bukomeye cyane n'amayeri ahambaye. Acaraza arabahumanisha ibintu bitandukanye by'uburyo bwinshi. Benshi ntibabimenye kuko barabera batarahabwa mpwemu yera, kuko bahuye n'abandi bigisha bababwira ngo iyo wumva ijwi mu mutima, iyo ni mpwemu yera. Ariko tuzovuga neza abahawe mpwemu yera abaribo, kuko ntituvuga natwe iby'iwacu, kandi ibyo tuvuga mu matwi y'abataboshwe barumva yuko ari ukuri. Imana
idufashe idutabare cyane. Rero byarashitswe nkuko handitswe ngo kigeseza bitangaje abahambaye bo mu bwoko bw'abera, kubera Satani yakoresheje ubugunge bukomeye n'ubwenge buhambaye cyane. Ubu bwiza yasutse mu isi, hariho abari barahawe Mpwemu Yera yabavuye ko bakabona pasiteri runaka, muka runaka, naka diakoni naka arayambaye, akaza yumva wowe umubona mu ibango, ariko guhabwa ibango ntibisigura guhabwa Mpwemu Yera. Guhabwa ubukozi bw'Imana ntibisigura guhabwa Mpwemu Yera. Wowe ukabona bigenderamo Mpwemu Yera akaza ati reka icyo, nawe ukanigana nawe ngo naka ngo nawe mbona bigiramo, kandi ari umukozi w'Imana. Ikaca Mpwemu Yera abavako, kuko mwabonye ubwo bwiza bikabateka mengo ntaco bitwaye. Uko niko Satani yabateze umutego. Imana idufashe cyane. Rero buno buhanga, aba bantu n'abantu bari mu mabango yose agize ishengero rya Yesu Kristo. Aba rero ngo ni igihuzu gikingiriye ahera, kuko nabo ngo baravugishwa ibintu ku bantu bikabasohoraho, ngo ariko ngo ni umunyoro, ngo barigishanya iminyoro, ngo nakaraboshwe, ngo bamwe bakiyumvira ngo mbese yo baboshwe gute. ngo iyi minyororo rero y'uburyo bw'inkwemu, ngo bijya bavugishwa ko abantu bikabasohoraho, ariko bagendera muri bya bihumanya, ngo aba ari umunyororo Satani ababohesheje, kugira ngo bibwire bati ko bamvugishijweho bigasohora, ko bandondoye ibyo mu mutima wanje bikaba. ngo yewe ngo hari n'igihe kugira bakubohe neza baza bakwati genda wihane ibi n'ibi niko Imana imbwiye, warabishije kandi ugasanga nibyo, ariko urwenge ngo ruhari, wowe ukaba wambara za mpuzu zituka Imana, wowe ukabunwa bya bindi bihumanya ubugingo, inkwemu n'umubiri, kugira ngo ugume mw'iyo turufu ya Satani. Imana idufashe idutabare cyane. Abera baraneshejwe, abenshi cyane baraneshejwe, bakomeje kuririmba, basinziriye mu byo kuririmba, basinziriye mu byo kuzingura Bibiliya bakigisha abandi, basinziriye no mu byo gusenga, bibaza bati turiko turaja mu ijuru. Ariko nibitangaje, n'Abisirayeli bamaze imyaka 2026 kuva Yesu avuye mu isi, bazi yuko Imana ibemera kandi bibita ihanga ryera, ariko bari ku muvumo. Amahirwe ari ku bantu abo Antikristo azoseruka bakiriho, hanyuma maze guseruka bace babimenya ko atari Mesiya. Bamaze kubimenya, abazogwana ku ruhande rwo kwanka Antikristo n'amategeko yiwe, abo uzopfa wese azogumaja mu bwami bwo mu ijuru. Ariko uzokumva inyigisho z'ibigumbagumba by'abantu bakubarira ngo Isirayeli ngo ni ihanga ryera. Ega hariho n'abandi b'Isirayeli mutazi bariho ngaha muri Afurika. Hari ibyo twovuga imitima y'abantu bikabananira kwakira, ariko Yesu ariko arategura imitima ya benshi kwakira ubuhanuzi. Ubu tugeze muri cya gihe cya ukuri kugiye kugaragara, ukuri Satani yanyegeje akoresheje Bibiliya mu kugoreka ibyanditswe byera no kubicurika akoresheje ingoma y'Abaroma. Ibyo byose bigiye kugaragara. Narababwira nti by'amadini byose bigiye gukubitirwa habona.
kandi abazobikora ni ihanga ry'abarundi. Mbega niba ufise ubwenge bushira buri ku gihe, ntiwokwibaza mbega kuko Uburundi Imana ibuvugaho yakoresheje abazungu mu kuvuga, ikoresha n'ibyo mutazi mu kuvuga. Imana idufashe idutabare. Nigeze kuganira n'umutama arahigeze guca mu gisirikare, yakiriye agakiza, mutama nkunda cyane. Hanyuma rero aja kuri social media, hanyuma rero asangaho amakuru ariko aravuga, ngira si Imana ibinzanyemo, ndumva hari ico ngira nkubarire nawe, hanyuma ushire ubwenge ku gihe. Imana idufashe. Hanyuma rero bivanye n'ivyo nagenda namubari, Imana yamishuriye ku gihugu cyo Burundi. Hanyuma rero carambwira ati burya nabonye ikindi cemezo, ngo hariho umwe mu ba astronaute bakomeye cyane ku isi, yari hariya mu birere, hari ibyo bita les bateaux aériens, ni ukuvuga niko babyita bajya bahinga, si n'indege, n'utuntu twiruka cyane, ubwo babwita ngo n'ubwato bwo mu kirere, buriruka cyane gusumbya n'indege z'intambara. Hanyuma rero ngariko aragenzura iby'isanzure, ngazabona inyenyeri ikomeye cyane, inyenyeri ihambaye cyane. Hanyuma rero biramutangaza, araja muri bya bintu by'iwabo bandika by'ikoranabuhanga, arapima asanga nta nyenyeri yigeze kubaho ifise emission. Ndavuga emission, tuvuze emission nukurekugwa kw'imico igenda ifise ugukayangana gukomeye. Hanyuma rero aritegereza, araja mu by'iwabo byabitswe mu buhinga, arabura iyo nyenyeri, asanga iyo nyenyeri ntiyabayeho. Hanyuma acaja mu bushakashatsi kuraba aho iyo nyenyeri yoba imurika ija, kuko bobo n'abanyabwenge nk'abajya abanyabwenge ba kera, ariko abanyabwenge bataye umurongo, babonye ikintu bakavuga bati iki kintu gisigura ibi, aba bantu bariho, izo mpano ziri muri bo. Hanyuma rero aza gukurura ku mashini, ubwa mbere atangura kubona iyo nyenyeri iriko iramurika mu ntara atazi, arabandanya arakurura ku mashini yiwe, hanyuma icari intara abona ni igihugu. Abonye rero ni igihugu, akuruye neza asanga ni igihugu bita Uburundi. Hanyuma rero ngo ico gihugu ntaco yarazi. Hanyuma araca avuga ati njewe ndifuza cyane kuja kuraba ico gihugu cyari cyo, ati kuko haraboneka inyenyeri irinze imunika, ifise intuzeya imico irasa neza mw'ico gihugu, igatwikira ico gihugu, bigaragara yabivuga mu Gifaransa, bigaragara yuko hazoba une grande puissance, hazoba ni ukuvuga ubuyobozi bukomeye buhambaye. Umuzungu, ngira n'umuzungu yaje amaze kuza, numva nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu Burundi abivuga, avuga bati hari uwaje arambaza ndeka nsubire nzunguruke. Nasubiye kubishyira ku mutima, nibwiye yuko yoba ari uwo muzungu, ariko sinzi ko ari we, ndashize utuzitizo. Rero abantu muba mu gihugu cy'u Burundi mutakizi, kandi Imana igiye kubakubura. Twarasemereye iby'ubwoko katamo kariho, twarasemereye ibintu bitandukanye, tugeze mu gihe cyaho Imana ije gusohoza amasezerano. Ntuzoyahonyoramwo uri umudamu ugenda wambaye imeshi,
barakwigishije mbere abasataniste barabigusigura neza ko kwambara impesha atari kizira. Barakubwiye ngo kwambara amahereni si kizira, kandi mu nkwemu yabo ya gishetani barabigusigure neza, barabiguhamya umva ko atari kizira. Nta bantu bazoba bambaye uduhuzu tubana cyangwa impuzu zigenda zerekana ubwambure zabo, n'abambara impuzu ariya ngo bahitaga inyama y'abagabo igenda iboneka, n'abo bantu ntibazoshika mu ico gihugu c'isezerano. Imana idufashe. Rero iki gihuzo gikingiriye ahera cyane muri ubu buryo bw'inkwemu naco kije gukugwaho. Cyo naco nyene gifise ngo ubushobozi bukomeye, kuko cyakomereje abantu mu buzimire bukomeye, kuko ngo yo Imana itumye abantu yishuriye ibizira abantu bariko baragenderamo, ngo baca bashira umutima kwaba bavugishwa na Satani mu ndimi, bakerekwa bagahanura n'izindi ngabire z'uburyo bwose, nk'uko Satani yazisutse kugira ngo zizimize benshi. Iyo rero ngo baje basemerera bano rero abantu baca bashira umutima kwaba bari mu izi ngabire za Satani, ko naka avugishwa akabinwa, ko naka avugishwa yambara za mpuzu, ko naka mbona nawe nyine abanisha mugabo akavugishwa, ko naka none mbona yishemba kwa kundi bavuga ngo ni kizira mugabo akavugishwa, akarondora abantu, ko ndamuzi ko ingabire bino bintu no muntu ariko aravuga kandi ingabire ziri muri we. Bikaca bingo birangira abarungitswe n'Imana biswa bavugishwa n'ikinyoma, ngo abandi nabo bakamara iminsi bitabagura ngo bisonzesha ngo bariko barabasengera ngo baravangiwe. Imana idufashe. Mwene data, reka kumara iminsi yawe wisonzesha, ahubwo urya muntu uri kurisonzesha ngo yaravangiwe kuko aje kuvuga ibintu by'imyambaro ugasanga ubigiramo, ibyo kurya n'ibyo kunywa ukabigiramo, wewe ahubwo uri kuragwanya Imana atavyuzi. Imana idufashe idutabare. Rero ngo n'aba bantu baba barahanuriwe ibi bintu bikabasohorako, nyamba baramurondoye mu mutima ati genda wihana ibi n'ibi, acashira umutima ti none Imana yambwiye ibyaha, ino mpuzu ndayambaye na za zindi ndazambaye, kitazivugako. Abantu murahenzwe cyane no kuja kwatura ibyaha, ariko mugendera mu bizira ntawe bizogushikana. Yesu Kristo yarabyerekanye, aravuga ngo nintagenda ntikizogira icyo kibamarira. Ndabazwa ngo icyari kugira icyo kitobamarira cyari kihe? Ntacyo narinzi. Hanyuma ngo icyari kugira icyo kitobamarira iyo ntaduka kugira ngo muyeraze, niga mibabaro nakubitiwe, nizirya nkoni no kumena amaraso, bijya biha umuntu kwera, ariko bimuhaye ukwera ntaba ari ubushobozi bwo kurwanya Satani. Satani ashobora kugutsinda wera atanicyaha ugira mu gihe utahawe ubushobozi bwa mpwemu yera. Imana idufashe. Abantu rero barakanzwe ngo kizima natura ibyaha, ngo kizima ngo jewe ngo numvishe icyaha ndacatura, ngo kandi ngo nta n'icyo ngo nta n'ijwi mfise rinyagiriza ikibi. Mwene data, aho wewe uruwera waneshejwe, uzogenda ugume watura, upfe uvuye mu mubiri usange mu ijuru ntiyinjye, kuko handitswe ngo inkwemu yanyu Abitesalonike ba 2:5-23 handitswe ngo inkwemu n'ubugingo n'umubiri ngo bize bisangwe bitagira akarabagu cyangwa agasembwa. Imana idufashe idutabare. Aha rero Imana idutabare. Hari ibintu mugiye kumva bishasha,
hari ibintu byinshi mugiye kumva abo Imana igenda itumana. Ubu kumenya ya myaka 400 wa muvumo waraheze. Ubu rero Imana igiye kugarukana iby'ukuri nk'uko Yesu Kristo yabivuze, arabisemerera nk'uko n'abandi bavugishwa bagiye babivuga. Imana idufashe idutabare. Rero mwene data, ni wewe wo kwirimbura. Mbega bihagaze gute? Mpagaze gute mu bugingo? Ntuzugire ubwoba ngo kumbure noba narahuye n'abavugishwa b'ibinyoma, ngo kumbure ngo noba mfise amasezerano y'abadayimoni bamvuze akansora. Wewe tunganya neza iby'Imana ivuga, ubivemo uhagarare. Ibyo bizoba bibaye imfabusa. Egome, bizoba bibaye imfabusa. Niko Uhoraho yavuze. Wowe tunganya uve mubwo butamenya. Satani irumva yariko arakugoreka, akugorekesheje amasezerano kugira ngo gume wibwira ati ndi ku Mana. Yariko akugoreka, akugorekesheje bya bindi byagusohoraho, ukukurondora mu mutima. Iyo turufu arayifushe cyane, ndetse atari no mu ishengero ry'Umwami w'abami Yesu Kristo mutangabugingo ryinjirira mu masengero ya Pentekote, ariko no mu yandi mashengero. Tuzogaruka tuvuga ingene yashoboye kwinjira mu ishengero ry'Umwami w'abami Yesu Kristo mutangabugingo ryinjirira mu masengero ya Pentekote, no kuhakorera ibimenyetso n'ibitangaza, akigira umumarayika w'umuco. Imana idufashe cyane. Eka rero dusome amajambo y'abo bantu y'Imana, niyo turangiriza ko. Imana idufashe. Cyo gihuzo gikingiriye ahera cyane h'urusengero Yesu Kristo aje kugikuraho, kiri mu buryo bw'inkomezi kandi bw'ubwenge budatahuritse. Ushobora kuvuga ati njyewe sindabigenderamwo, ariko wirimbure. Yeremiya imburi yawe ivuga ngo Imana iburira Yeremiya 20 igice 23 turayora ku 11. Haravuga ngo Imana iburira Bakamenyi, kuko Bakamenyi n'abaherezi ari bihumane. Mbere no mu ngoro yanje nabonye ibyaha byabo, ni njyewe Uhoraho mbivuze. 13 nabonye ubupfu bw'Abakamenyi i Samariya bavugishwa n'abayari. Wumva Satani niwe asigaye bavugisha, bakazimiza abantu banje b'Abisirayeli. Imana idufashe. 17 ntibahengeshanya kubarira abakengera ijambo ryanje, batuhoraho yavuze ngo muzoba amahoro, kandi umuntu wese agendera mu budadare bw'umutima wiwe. Baramubarira bati nta cyago kizokuzako. Imana idufashe, idutabare. Bahanura imigisha, kumererwa neza, amasezerano. Imana iraje kugirire neza, kandi Imana ije izananye ishari, ishavu kubwo abantu bagaye ijambo ryayo. Aha ku 17 haravuga ngo ntibahengeshanya kubarira abakengera ijambo ryanje.
ijambo ry'Imana mwabaye nk'Abisirayeli, mwararikengereye. Imana yatumye abaza babahanurira, mwumva ivyo babahanuriye, n'imibereho yanyu mubagirira ishari, mubagirira inzigo. Abandi nabo baja mu vyo gusenga, ngo reka tubasengere bavangiwe, ahubwo muriko mwongeza ububasha muri mwebwe Imana ibafashe. Ngo bahanurira abo bagarariza izina ry'Imana, bagarariza ijambo ry'Imana, ngo naco muzobaho amahoro. Kandi umuntu agendera mu budadare, hari byinshi byavuzwe, ariko ubudadare bw'imitima yanyu mwabikomejemwo. Kandi kubera umuvugishwa w'ikinyoma aragusobanurira ngo yaye, ngo kunywa akaji nta kibazo, ngo kunywa agafanifana zari nziza, zibaho nk'umutego, nk'uko twaje tubivuga. Imana idufashe, twese twarazinwa. Imana idutabare, Imana idufashe cyane. Umutima w'ubudadare, bakabahanurira bati nta cyago kizokuzako. Abo n'abavugishwa b'ibinyoma. Mu minsi y'iherezo handitswe hazoza abantu bakavugishwa ibitari byo. Mwene data, birihuse, hagiye kugaragara uwuvugishwa n'Imana n'uwuvugishwa na Bayali. Imana idufashe cyane. 21 aravuga ati, erega sinjewe natumye abo bakamenye, nyamara barirukanze, jewe ntaco navuganye nabo, yamara baravugishwa. Imana idufashe cyane. Abantu rero nanje ntavyo narinzi, babona bavugishwa mu ndimi, bakagira bati ni Imana imuvugishije, kuko inyigisho za Satani zaje n'amakorasi y'ubwenge n'indirimbo, izo zose ziriho z'ibinyoma, ziza zigaragaza Satani uko atari. Satani ni umunyabubasha, Satani ni umunyenkomezi, Satani afise ubwenge buhambaye cyane, afise ukumenya no gutahura mu by'inkwemu. Nta umusumbye iby'inkwemu kiretse abiyegereje Imana bakemera kurongorwa na nkwemu yera. Abo bonyene gusa nibo bazomunesha, kuko benshi barahawe nkwemu yera, ariko banga kurongorwa nabo, banga kurongorwa na nkwemu yera. Kuhabwa nkwemu yera biroroshe, ariko kurongorwa nawe ni ikintu gikomeye cyane, kuko nkwemu yera ibyo tubona ko ari byiza abona ko ari bibi. Ibyo tubona ko bibereye kuribwa, ko bibereye kwambagwa, ko bibereye kunyobwa, nkwemu yera akabona birimo uburozi, akabona ntibibereye. Abenshi cyane nkwemu yera yagiye abavako bivanye n'ubwo bwiza buhebuje Satani yasutse mu isi. Imana iri mu muntu, nkwemu yera ari mu muntu. Umuntu akaja mu isoko, akagenda akumva ijwi rimubaye tireka, ariko yitegereza akabona cya kintu ni cyiza, wewe muri we mu nkwemu yiwe akabona ntacyo bitwaye, akagura agatahana, hanyuma nkwemu yera akamuvako. Ubu bamwe basigaye bavuga ngo nabatijwe ngo mu 100 ngo niho nahabwa nkwemu yera. Abantu basigaye mu myidogo no guhaya ibyagiye. Umunyarwanda yaciye umugani ngo nari umugabo ntihabwa intebe. Imana idufashe cyane. Mwene data, wewe ni wowe kwitegura ukumvira ukaraba neza, mbega jewe ivy'Imana iriko irasemerera ndiko ndabikurikiza, mbega ndi gihuzo gikingiriye ahera cyane. Abo bantu rero
bari mu bwo buryo bw'icyo gihuzo duhejeje gusemerera, abo bazokwama bakora gushika inkota imanutse ikabakubura kugira ngo Imana itangure bushasha. Wewe ntugire ubwoba ngo nahawe amasezerano y'abadayimoni, kumbe noba ndi mu masezerano y'abadayimoni. Wewe niwikize, kuko n'uwuri kuzima Imana yaramukuyeyo. Wewe niwikize wumvire ivy'Imana iriko iravuga, negome, kuko n'abagwaye abadayimoni Imana irabakiza, Imana izoza kandi byose ije kubibanguranya bicike bisha byose, twinjire mu gihugu gisha, dutangurane n'ivy'Imana yashinze nk'uko Imana yabigabiye kuva ikirema isi. Yesu abahezagire cyane, Yesu abongera imihezagiro. Imana ibane namwe. Isi icyo mubaza nshobora kwakura kuri izi nimero zikurikira: 6, 4, 9, 3, 5. Ku bari hanze y'igihugu tambutsa akamenyetso ko guteranya 2, 5, 7. Yesu abahezagire. Ijwi ry'usemerera.